Püha Ambrosius elas kuni aastani 397. Ambrosius sündis Trieris Gallia prefekti pojana. Ta pühendus nooruses juristi elukutsele. Temast sai hiljem Põhja-Itaalias Liguria ja Emilia provintsi kuberner. Nooruses õppis ta kreeka keelt ja tegeles mitme filosofi tööde uurimisega. Pärast piiskop Auxentiuse surma 374. aastal puhkes tüli Milano piiskopi koha üle. Oma kandidaadi seadsid üles nii kristlased kui ariaanid. Ambrosius soostus puhkenud tülis olema vahendajaks, kui ta ootamatult valiti ise piiskopiks. Kuna Ambrosius oli oma valimise ajal alles katehumeen, ristiti ta enne piiskopiks pühitsemist. Traditsiooni järgi osutus Ambrosius valituks siis, kui ta läks kiriku juures olevat rahvahulka rahustama ja samal ajal kuuldi lapse häält hüüdmas Ambrosius piiskopiks. Traditsiooni järgi laskus lapsepõlves tema peale mesilas sülem, milles nähti ennet tema saamist piiskopiks. Keiser Theodosius esimene soovis luua keisrile alluvat riigikirikut, kuid Ambrosius saatis ta altari ruumist võre taha ilmikute juurde ja nõudis temalt avalikku patukahetsust Tessaloonikas toimunud veresauna eest. Ambrosius on koostanud mitmeid teoloogilisi kirjutisi. Ta on kirjutanud loomisloo seletuse, Luuka evangeeliumi kommentaari, traktaadi kiriku ametnike kohustustest ja nii edasi. Ta on loonud ka mitmeid hümne. Ambrosiuse jutluse mõjul pöördus 386. aastal Augustinus. Tema attribuutideks on tuvi, mesilastaru, piits.